Animales como este loro que han estado en cautiverio han encontrado en un hogar de paso en Puerto Triunfo, Antioquia, un lugar ideal para poderse rehabilitar y regresar a su hábitat natural. La deforestación es uno de los problemas que más padece la región del Magdalena Medio. Cada día decenas de hectáreas de bosque son devastadas para la ganadería, la agricultura y la explotación minera, lo que afecta a la caza de cientos de animales silvestres. Ante este panorama, el médico Rodrigo Gaviria convirtió su finca en un santuario para la recuperación de la fauna silvestre. Donde hemos liberado, yo podría decir que más de 400, 500 loros y unas 200 o 300 guacamayas. La vida de la naturaleza es difícil y para ellos, después de años de cautiverio, de ser tenidos como mascotas equivocadamente, es muy difícil volver a la vida de la naturaleza, entonces les ayudamos a hacer ese paso. Don Jesús es el encargado del cuidado de los animales que llegan a rehabilitarse al hogar de paso. Cuidar de los animales, los loros, los chigüiros. Mi mujer, pues, ella es la encargada de las nutrias. Y sembrar arbolitos. Este proceso de reforestación de corredores biológicos ha sido tomado por Cornare, la autoridad ambiental en la zona, como un programa piloto para replicar en otras fincas de la región del Magdalena Medio. Colombia, Agenda Verde, Caracol y EPM.